Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Siz bu afta devamında olıp keçken vaqia-adiselernen beraber izaatlarnı seyir etecesiñiz. Qıymetli teleseyirciler, bu afta programmamız devam ete. Bu afta içerisinde Qırım ealisi yañı Konstitutsiya, yani Rusiye Federatsiyasınıñ Konstitutsiyası, Anayasası esasında yaşap başladı. İşte, bu Konstitutsiya bizge ne bere? Biz bu Konstitutsiyanıñ maddelerinden insan olaraq nasıl faydalana bilemiz? Bizni ne muafaza ete, yani qorçalay? Ve bizim nasıl aq-uquqlarımız bar? Bir afta devamında bizler Qırım Konstitutsiyasınıñ içerisinde de yaşaymız. Bir afta oldı, yañı Konstitutsiya Qırım Cumhuriyetinde çalışa başladı. Bu munasebetnen bu meseleni izaatlamaq içün biz belli adliyeci Nariman bey Abdureşitovnı davet ettik. Nariman ağa, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. İşte, Nariman ağa, sizlerge malüm olğanı kibi, em bu Anayasa, Konstitutsiyanıñ, em Rusiye qanunlarını, em de Qırım Muhtar Cumhuriyeti tarafından tizilgen yañı Anayasa, Konstitutsiyanıñ inceledi, bazı bir meselelerini ögrendi. İşte, bu aqta bizim subetimiz. Buyurıñız, Nariman ağa. Añlaşılsın dep, rus tiline keçip Buyurıñız, nasıl aytsañız aytıñız. Neçün degende, bugün kak raz mına rovno nedelâ, kak načala rabotat Konstitutsiya Respubliki Krım. Mnogo bylo i v sredstvah massovой informatsii, i v sotsialnıh setâh narekaniy, çto yakoby ne byl opublikovan proyekt, ne proşol obsujdeniye, no kak by to ne bylo, on vstupil v deystviye i rabotayet. To, çto etot Konstitutsiya, osnovnoy zakon, ne byl vınesen na obsujdeniye, vot v rezultate izuçeniya mojno srazu uvidet i vse eti nedostatki prosto brosayutsa v glaza, eto možet uvidet daje ne yurist. Tak kak v sootvetstviyi s Konstitutsiey Rossiyskoy Federatsii, Konstitutsiey subyektov, takih subyektov, ravnoznaçnıh, stoyâşih na odnoy stroçke, v odnom redu, v Rossiyskoy Federatsii 21. Vse oni respubliki, Tatarstan, Başqarstan i tak dalее. Tak vot, v sootvetstviyi s Konstitutsiey Rossiyskoy Federatsii eti vse subyekty ravny, nelzâ kogo-to postavit niже stupenkoy, vyše stupenkoy. Odnako, naši avtory Konstitutsii napisali sami sebe takuyu Konstitutsiyu, kotoraya ih, na moy vzglâd, ne prosto opustila na odnu stupenku, a daje niже. To est eto byl kak raz v istorii Krıma, pust eto bezotnositelno nravitsâ nam, krımskim tataram, napolneno li soderjaniyem vosstanovleniya, no dlâ ostalnıh v tom çisle eta Konstitutsiya urezayet prava. Nu, tselikom v našey korotkiy peredaçe rasskazat obo vseh nüansah, obo vseh nedostatkah prosto, ya şçitayu, ne hvatit vremeni, ya prosto otmeçu odin moment. V sootvetstviyi s Konstitutsiey Krıma glava Respubliki Krım, napisano, imeyet pravo sozvat pervuyu sessiyu dosroçno. Dalşe smotrim. Gossovet na svoyey pervoy sessii izbirayet glavu. To est kto možet sozvat dosroçno, kogda etogo dolžnostnogo litsa netu? To est vot takih vot nedostatkov v lüboy konstitutsii lübogo subyekta etih respublik est konstitutsionnıye sudı. Konstitutsii Respubliki Krım etogo netu. To est raz netu, znaçit vse voprosy, kotorye budut voznikat, nedorazumeniya mejdu organami vlasti, sledovatelno, nado obraşatsâ kuda? V Moskvu. To est eto vot sami sebe svoi sokratili prava, kotorye mogli v eto vremâ poluçit i napisat vse, çto ne protivoreçit Konstitutsii Rossiyskoy Federatsii. Nariman ağa, kogda obsujdalsâ vopros i kogda prinimali na sessii Verhovnoy Rady Respubliki Krım Konstitutsiyu Respubliki Krım, kak raz taki govorili o teh momentah, kotorye svâzany s, dopustim, vosstanovleniem prav krımskotatarskogo naroda, to est s deportirovaniem, to, çto tam ne propisany ni odna statya togo, çto mogla by zaşçitit interesy naroda. Hoçu skazat, çto vot kak by skazali o tom, çto i est takaya vozmojnost, çto vposledstvii, v protsesse budut obâzatelno prinâty zakonodatelnye akty, kotorye, gde budut ogovoreny prava i obâzannosti, i plyus k etomu to, çto svâzano s reabilitatsiey krımskih tatar. Ya prosto hoçu skazat, est u russkih. Куй железо пока горячий. Эту конституцию, то есть эту республику, республику Крым, еще не включили в состав тех республик, и еще есть возможность это все мы, доработать, мы, изменить. Мы, мы видели, единогласно приняли. Наш Госсовет, если сейчас сядет день-два поработать, эти поправки можно внести, чтобы оно вошло сюда уже наполненное содержанием. Угу. Bundan da ğayrı, я хочу сказать, что у нас есть специальная программа на АТР, мы создали «Aqqım bar», программа юридическая. В этой программе принимают участие юристы, которые имеют разную точку зрения. И плюс к этому в прямом эфире наши телезрители могут задать вопросы, пообщаться и получить ответы. Nariman ağa, я думаю, что в одной из передач мы обязательно, наши коллеги вас пригласят. Но хочу сказать, что на этой неделе прошло еще одно важное событие. Важное событие для крымских татар. Верховная Рада Украины приняла закон. Закон о реабилитации крымско-татарского народа. Я по этому закону хочу сказать, я в свое время высказывал. По каждой статье мы неоднократно обсуждали на различных форумах, собраниях, группах раз, с участием разных специалистов, в том числе ветеранов, высказывали, даже авторы проекта, даже тот народ, народный депутат Украины, который представлял этот проект в Верховной Раде, он сам согласен, что там имеется масса недостатков. Хотя сейчас было такое время, туда можно было наполнить все, что в свое время исключали. Полное содержание и принять его. Потому что это ведь не секрет, идет соревнование. Каждая, и Украина, и Российская Федерация в настоящее время стремится к тому, чтобы, так сказать, привлечь на свою сторону крымско-татарский народ, если даже не дать, то хотя бы обещать побольше. Nariman ağa, bunen bağlı Ukraina Yuqarı Radasına azırlanğan levhamız bar. Keliñiz bu levhanı baqayıq. Bundan evel malüm olğanı kibi, bu leyha defalarca Ukraina parlamentine çıqarılğan edi. Qanun boyunca qırımtatarlar öz aqlarını topraq ve mülklerine sürgünlik neticesinde talap ete bildiler. Bir qaç kere reyden keçti, lâkin tolusınen qabul etilmedi. Bunen beraber, Donetsk vilâyetinde yüz bergen kerginlik neticesinde Regionlar firqası federatsiyanen bağlı referendum ötkerilmesini ve rus tili ekinci til olaraq qabul etilmesini kün tertibine qoydılar. Пока не будут выполнены наши требования, фракция партии регионов отказывается голосовать за какие бы то ни было Akimiyetniñ tarafdarları olğan deputatlar bildirgenine köre, arbiyler silâ qullanmağa tolu aqları olğanını bildireler. Відповідно до статуту караульної служби, військовослужбовець, який знаходиться там на посту і несе, несе, скажімо, службу відповідно до цього статуту, має право застосовувати зброю, якщо на нього напали, якщо його життю загрожує небезпека. Kommunistler ise rey bermege razı olmağanlarını bildirdiler. Bundan sebep Regionlarnıñ sessiyadaki isyanı parlament işini toqtata bile edi. Lâkin Yuqarı Rada reisi Aleksandr Turçinov deputat Mustafa Cemilev azırlağan leyhanı reyge qoymağa cesaret etti. Üç deputat fraktsiyası ve eki deputat gruppaları 238 reynen qanunnı qabul etilmesine rey berdiler. Böyleliknen qanun qabul etildi. Sinhron. 15 лет мы работали над этим законопроектом, наконец его приняли. Конечно, подавляющее большинство пунктов, они будут работать только после освобождения от оккупации. Хотя частично, конечно, для тех, скажем, если в бюджет выделяются какие-то средства, часть будет, может быть, использована, скажем, на тех наших соотечественников, которые в Украине, но не в Крыму. Bu qanun esasında sürgünlikke oğrağan ve olarnıñ balalarına topraq ayıruv, qurucılıqnen bağlı yardım kösterüv kibi imtiyazlar belgilene. Qanun üç aydan prezident imza atqan soñ ömürge keçecek. Qanunnıñ çalıştıruv maddeleri Ukraina ükümeti qararınen belgilenmeli. Вот мы говорим о этом законе. Наши родители, родители, я имею в виду те, то поколение, которое пережили все эти ужасы депортации, которые продолжают жить в Узбекистане, которые вернулись и не воспользовались, то есть их не реабилитировали, не воспользовались никакими правами. Что их ожидает, что они могут сделать и что они могут получить? Вы, вас интересует по закону, который приняла Украина? Украина, да. По закону, который приняла Украину, они ничего не получат. Ничего не получат, потому что в свое время я работал по значит, претворению в жизнь, так скажем, закона о реабилитации жертв политических репрессий. В Верховном Совете Республики Крым, тогда она одно время называлась республикой, была комиссия по реабилитации жертв политических репрессий. Я в том числе входил в состав этой комиссии. Так вот, за все время, за 4 года удалось всего-навсего три домика вернуть тем, которые представили, нашли Документы. доказательства, документы, что эти домики принадлежали их родителям. Но прошло более 20 лет. Этих людей не осталось, нет их в живых. А те дети, которые придут, они не имеют права. Если только родители не получили, вот в Российской Федерации, по их законам, если родители, те непосредственно репрессированные, к ним принимается закон о восстановлении прав репрессированных, тогда дети, наследники первой очереди там еще имеют право на компенсацию. Кроме того, даже если документы представили по закону Украины, даже если нашли все документы, представили, а нет возможности восстановить, допустим, в сельской местности этот дом используется под библиотеку, то речь идет только о компенсации. Так вот, Кабинет министров и одно письмо, которое перечеркнуло весь закон и постановление Кабинета министров Украины, подписанное Министерством экономики, финансов и так далее, там ограничивало эту сумму, эквивалентную до стоимости одной двери. Вот вам и компенсация. Aytmaq isteyim ki, bu Ukraina qanunları esasında bizim vatandaşlarımıznıñ topraq meselesi meraqlandıra, bizim vatandaşlarımıznıñ mal-mülk meselesi meraqlandıra, bizim vatandaşlarımıznıñ umumen aqlanuv meselesi, siyasiy aqlanuv meselesi meraqlana. Olar bu şeylerni nasıl faydalana bilecekler? Şimdi eki qanunnı aldında aylanamız. Mına, şimdi biz, menimce, menim fikrim, ebet, şimdi başqa fikir de bardır. Biz şimdi mına bu Rossiya qanunlarınen çalışmaq kerekmiz. Bu qanunlarda, konstitutsiyalarda korennoy narod degen şey bolmay bir vaqıt. Kvota degen şey bolmay bir vaqıt. Mına şimdi, вот вчера буквально прошла информация о том, что собираются произвести перечень, перепись населения по национальному признаку. В соцсетях сразу начали иронизировать, а, мол, опять собираются выселить. На мой взгляд, это делается с какой целью? С целью выполнить то, что обещал президент России Путин. То есть мы сейчас можем говорить, что кто-то называет цифры депортированных 280 тысяч, 350 тысяч. А переписи населения, когда проводилась, национальность не указывалась. Поэтому сейчас надо определиться, сколько чего дать и кому дать, и как решить земельные другие вопросы, связанные с количеством населения, с их потребностью. Поэтому, мне кажется, эти вещи делаются уже помимо Конституции, подзаконными актами. İşte, Nariman ağa, bu izaatlarıñız içün çoq teşekkür sizge. Biz bizim programmalarımızğa kelesiz, özüñizniñ fikriñizni açıqlaysız, bildiresiz ve eminim, bu meselelerni biz ilerideki daa öz yayınlarımızda aydınlatıp baracaqmız. Bugün programmamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, aşağı yuqarı bir ay devamında Qırım çoq bir telâşlı vaziyette bulundı. Ve bu bulunmaq müiti daa devam etmekte. Çünki qomşu memleket Rusiye Qırımnı kene işğal etti. İşğal etti iç bir silâsız, qurşunsız, davasız. Lâkin qırımtatar milliy lideri Mustafa Cemil özüniñ munasebetini daima bildirip turdı. Halqqa, toplumğa, cemaatqa, cemiyetke seslendirip turdı. Atta bazı bir malümatlar esasında qırımtatar lideri Mustafa Cemilevni Qırımğa qoymaylar, artıq oğa Qırımğa kirmege izin bermeyler, degen kibi malümatlar da tarqatıldı. Bu malümatlardan soñ Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçısı olaraq, em lider olaraq, em de Ukraina halq deputatı vekili olaraq da o Rusiyede Putinnen telefon vastasınen qonuştı. Soñ Türkiyede bir çoq körüşüvler resmiy ziyalılar, resmiy munasebetlernen beraber bağlı mahsus böyle bir toplumlar oldı. Mustafa Cemilni bugün Qırım cemaatçılığı toplumı kene Qırımda qarşıladılar. Bugün Mustafa Cemilev bizim studiyamızda. Hoş keldiñiz, Mustafa ağa. Merhaba. Qırımğa kelmek içün sizge yollar açıq edimi, yoqmı? Yoq, kelgende, ebet, eki post bar. Ukraina postı pek sıcaq qarşıladı. Samimiyliknen. Quçaqlaştı. Nasıl, ana böyle oğurladılar. Muvafaqiyetler tileymiz, dediler. Kettik. Şimdi rus postı keldi. Pasportlarını aldılar, kettiler bir yaqqa, baqtılar, baqtılar. Soñ balabanın defterleri bar eken anda, yasaq adamlar ğaliba. Baqtılar, baqtılar, daa bir kere baqtılar. Soñ neticede dediler, menim adım anda listede bar eken, yasaq. Ahtem Çiygoz bar edi anda, o dedi, o siziñ eski listeñiz, başqasını baqıñız. Yine telefondan başladılar qonuşmağa, uzun-uzun qonuştılar. Neticede, añladığıma köre, Moskvadan emir kelgen. Qırımğa kelmege yol açıldı. Yol açıldı, öyle. Soñ o postnı keçtik, ekinci post. Soñ anavı ne deyler, yojik deyler, yollarnı demonstrativ şekilde bir postı yiberdi, ekincisi postı qapattı. Olar neden añlamadım. Anda elli-altmış araba keldi, ep qırımtatar bayraqları, Ukraina bayraqlarınen, ondan saqınğanlar ğaliba da bir şey olacaq diye. Neyse de, olar da telefonnen on beş-yigirmi daqqa qonuştılar bir kimselernen, neyse, olar da açtılar yolu. Ve böyle kolonnanıñ meclise keldik. İşte, bu 20 yıl, aşağı-yuqarı 20 yıldan soñ Vatanğa milliy liderimizniñ kelmesi, siz köz ögüñizge ketire ediñizmi böyle bir munasebetler ve müsibetler içerisinden keçecegiñizni tasavur etedizmi? Qonşumız ne biçim devlet olğanını bilemiz, ebet, amma bu derecede özüniñ imzaladığı añlaşmaları taptayıp da böyle şeyler yapacağını çoq adamlarnıñ aqlına bile kelmey edi. Şaştılar, bütün dünya şaştı. Böyle şeyler on beşinci, on altıncı yüzyıllarda yapıla edi. Ana, men küçlüyim de, men seniñ toprağıñı alaman dep. Amma 21-nci yüzyılda böyle şeyler yapmaq o qadar terbiyesizlik ki, o qadar. Mustafa, umumen bu siyasiy durumğa siz nasıl qıymet kesesiz? Meselâ, tünevin Ukraina Yuqarı Radasında parlament Qabul etti bu sürgünlikke oğrağan halqlarnıñ, yani siziñ teklif etken leyhañıznı, qanun leyhasını? O, birinci oturum, birinci oquma daa geçen senesi qabul etilgen edi. Onıñ etrafında daa çalışmalar devam ete edi. Soñ, niayet, birisi künü çıqarıldı baqılışqa. Mustafa, siz memnunsızmı? Bu siz evelden aytılğan teklifler içerisinde bütün bu teklifler de kirsetildimi, içinde barmı? Biraz daa eyileştirdik onı, çünki popravkalar, çünki komissiyada bazı maddelerini alıp taşlağan ediler. Şimdi ğayrıdan qoştılar olarnı. Ğayrıdan qoştılar onı. Mustafa ağa, Ukraina bu qanunlarnı qabul etmeknen beraber çoq keri qaldı, keçke qaldı degen fikir ögge sürüle. Siz buña nasıl qıymet kesesiz? Er kes de onı ayta. Ebet, mına, meselâ, anavı postanovleniye Qırımtatar halqı tamır halq olduğı qonusında Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Qurultayını resmen tanıma meselesi, biz onı 22 yıl evelsi ayta edik. Em halqımızın, em Ukrainanıñ menfaatına olacaq bunı qabul etiñiz. Men eminim, eger de o zamanda o qabul etken olsa, belkim de, men %100 demeyim, amma belkim de böyle bugünki olaylarnı yaşamaz edik biz. Mustafa, bu olaylarnıñ içerisinde Bizler endi yaşaymız, bu yaşayış, ömür devam ete. Siz umumen bu siyasiy baqımdan nasıl qıymet kesesiz? İleride olacaq şeylerge, ileride olacaq, çünki siz ayttıñız, mına, halqara teşkilâtlarnıñ munasebeti, onen beraber, mına, meselâ, Türkiyege barıp keldiñiz, bunıñ içerisinde olğan körüşüvler. Şimdi, ebet, soñki vaqıtlarda ziyaretler Moskvadan soñ, Putinniñ laftan soñ Brüsselge gittim, NATOnıñ toplantısına. Ondan soñra Nyu-York, Vaşington, anda Birleşik Devletler Teşkilâtınıñ Güvenlik Konseyiniñ qapalı toplantısında. Ondan da Saudiy Arabistan, Türkiye, ep yerlerde 100% destek, Ukrainaya destek. Çünki bu bu qadarlıq haqsızlıq olamaz deyler bu 21-nci yüzyılda. Ve haqnı, adaletni yerine ketirmek içün tedbirler almağa tırışalar. Amma ne dereceye qadar bu tedbirler alınacaq, elbette, er kes, er memleket özüniñ menfaatını da tüşüne. Meselâ, Türkiyenen qonuşamız, elbette, olar em Cumhurbaşqanı Abdulla Gül, mına soñki körüştügimiz zaman, Başbaqan Recep Tayyip Erdoğan, Dışişler Baqanı bir söznen deyler, yoq, biz bunı tanımaycaqmız, biz Ukraina bütünligini tarafdarız ve elimizden kelen yardımı Ukrainaya berecekmiz. Sayın Erdoğan Putinnen beraber telefon vastasınen qonuşqanda aynı qırımtatar halqınıñ meselesi etrafında da bazı bir teklifler seslendirgen. O teklifler neden ibaret edi? O qonuşmalar aqqında Recep bey söyledi maña. O dedi, birinciden, Ukrainanıñ bütünligini biz talap etemiz. Bu siz keçirdiñiz referendumnı biz tanımaymız. Ve ondan soñra, dedi, bundan da ğayrı, dedi, Qırımda bizim aqrabalarımız yaşay. Eger de olarğa bir şey olacaq olsa, yaramazlıq yapılacaq olsa, Türkiye tarafsız çette qalıp olamaz, dep böyle işaret etti. Putin de, yoq, bütün meselelerimizni çezecek eken, Ukraina bir şey yapmağan eken de, bu yapacaq eken, bu şekilde laf oldı. Mustafa ağa, Qırımda da bazı bir şeyler, siyasiy durum, mına siz olmağanda Qurultay, bizim milliy Qurultayımız olıp keçti. Millet vekillerimiz em iştirak etmeknen beraber, em de bu siyasiy durumnı içerisinde nasıl çezüv yollarını belgilemek maqsadında bir çoq tartışmalar ale bir kün Mecliste devam etip kelmekte. Akimiyetke kirmek, kirmemek, qoşulmaq, çalışmaq kibi degen meseleler. Siz bularğa nasıl qıymet kesesiz, siziñ tüşünceleriñiz? Bilesiñ, seniñ eviñe bir haydut kelse, ondan nasıl añlaşacaqsıñ? İç olmadım bir parçasını qaldır da, ana, bala-çaqama kerek olacaq, dep yalvaracaqsıñ onı. Öyle de ola bazen. Men ister edim ki, bizim millet bu duruma tüşmesin. Bizim arqadaşlarımız aytqan sözlerde de ebet haqiqat var. Mında 300 biñe yaqın vatandaşlarımız da var. Olarnıñ problemleri var. Olarnı çezmek içün ebet bir şeyler yapmaq kerek. Amma menim fikirimce bu, bu şekilde degil. Mesele nasıl şekilde, siz ne, nasıl köresiz? Ebet, men söyledigim şekil, elbette, mında bütün milletniñ soñ derecede birligi olması kerek. Mına, meselâ, olar deyler, 18 aprelge qadar sen Ukraina vatandaşlığıñı tasdıq etmeycek olsañ, sen avtomatik olaraq Rus vatandaşı olacaqsıñ. Ve burada Ukraina vatandaşlığın alsañ, sen burada yabancı olaraq baqılacaqsıñ. O qadar toqal böyle bir davranış. Senmi Rusiyeden kelip menim vatanıma yabancı deyceksiñ? Buna, bu, bu aqiqat nerede, bularnıñ davranışları nerede? Elbette, bunı iç qabul etilmez. Amma nasıl mümkün? Qarşıñda qoba küç. Men dedigim olacaq, men böyle isteyim, dey. Amma biz sovet rejiminde de mucadele berdik. Yıllarca hapislere de kittik, dedik, dedik, bizim haqqımız bu. Olar da bize, yoq, kitmeyceksiñiz, vı vıslanı naveçno, böyle deyediler. Keldik vatanımıza. Şimdi praktik olaraq, printsip olaraq aynı şey. Biz küçmüz, bizim dedigimiz olacaq. Rusiye tarafından belkim qırımtatar halqınıñ aq-uquqlarını tiklevnen bağlı bir sıra qanunlar etrafında söz yürsetile. Resmiy tanuv em milletimizniñ davasını, em alıp barılacaq işler, em faaliyet, umumen halqımıznıñ keleceginen bağlı. Siz buña nasıl qıymet kesesiz? E, öyle laflar bar. Ana, Putin de ayttı maña, siz dedi, 22 yıl devamında Ukraina size ne yaptı? De. Ana, biz şimdi böyle-böyle yapacamız. Menim fikrim, dedim, biz Vatanımızı satlıqqa çıqarmadıq. Kim ziyade berecek de, ona çap bereceğimiz. Ebet, Rusiye bize, bizim sotsial meselelerimizniñ çözüminde, elbette, nasıldır bir tedbirler alması, ebet, issesini qoşmaq kerek. Çünki bizi 1944 yılı sürgün ettikleri zaman biz Rusiyeniñ bir parçası edik. Amma ne yapıldı bu küne qadar Rusiye tarafından? Bir şey yapılmadı. Tam tersine, eger de olarnıñ propagandasına baqsañ, bizim Vatanımıza qaytqanımıznı duşmanca baqa ediler. Ana, demografik situatsiyanı deñiştirecek ekenler de, ruslarnıñ protsenti azca olacaq eken de, Ukraina devletine yüklene ediler. Podderjivayte. Biz daima qırımtatar halqı tarafından saylanılğan organ Qurultay Meclis ekstremistskiy organizatsiya biremeki bir şey nezakonnıy dep böyle kelimeler. Şimdi birden tanıycaq ekenler em Qurultay em Meclisi bütün haqlarımızı tanıycaq ekenler soñ dışarıda qalğan tatarlarnı da ketirecek ekenler. Yani bu vaqıtece o qadar duşmanca baqa ediñiz de birden sevmeye başladıñız. Çünki olar da soñ derece aqılsız degiller. Qırımtatar halqı burada kökenli, tamır halqı olduğına çoq farqlılar. Bizim sözümizden çoq şey bağlı. Siz anda keçirdiñiz, referendum deysiz onı, sahte bir şey, iç bir gözlemcisiz, istedigiñiz raqamları yazdıñız, bütün uluslararası ve Ukraina qanunlarına aykırı olğan bir şeyi, ona esaslanıp seniñ referendumıñ bir kimse tanımaycaq, onı yahşı bile. Amma eger de Kökenli halq, ebet, biz, bu toprağın saibi olaraq, Rusiyenen beraber olacaq, olma isteymiz deseler, elbette, olarnıñ menfaatına olacaqtır. Şimdi ne yapmaq mümkün? Şimdi bu mesele, esas mesele, sen rus vatandaşlığını qabul etmeseñ, yabancı ekensiñ. Bunı bütün dünya külecek. Bunı bir kimse qabul etmeycek. Bundan da ğayrı, Ukraina devleti tarafından resmen biz tamır halqı olduğımızı tasdıqlandıq, qabul etildi. Ve Birleşik Devletler Teşkilâtına haber yiberdik. Biz 2007 senesi Birleşik Devletler tarafından qabul ettigi bu tamır halqlarınıñ haq-uquqları qonusında deklaratsiyağa qatılamız, deyen. Amma o deklaratsiyada çoq şeyler bar. Sen o deklaratsiyağa köre tamır halqqa sen menim vatandaşım olacaqsıñ, onıñ vatandaşı olacaqsıñ dep emir berme bir kimseniñ haqqı yoq. Bu tamır halqıñ toprağında o tamır halqıñ musaadesi olmayınca ne voyennıy bazalar, ne de savaşlar olma mümkün. İşte bu qanunlara esaslanıp biz öz haq-uquqlarımıznı yerine ketirmek içün çalışmamız kerek. Amma, elbette, burada öyle davranmaq içün halq soñ derecede beraber olması kerek. Çalışmamız kerek, beraber olmamız kerek. Siz onı nasıl köresiz, bu areketlerni? Şimdi bu Qurultayda, ebet, onı alınğan qararlar aqqında çeşit türlü fikirler bar. Men de bazı qararlarnı pek doğru saymayım. Amma yañlışmı, doğrumı, o halq tarafından tarafından saylanğan organ aldı. Yañlış olsa, biz yine de toplanayıq da bu yañlışlarnı muzakere eteyik ve deñiştirmeye tırışayıq. Şunda deyler, ana, Mustafa ağa keldi, bam-başqa olacaq. Yoq, başqa olmaycaq. Men mında revolütsiya yapmağa kelmedim. Men Qurultaynen beraber, Meclisnen beraber muzakere, muzakere etip, olğan olsa yañlışlıqlar, onı düzeltmeye tırışacağız. Yine de şu Qurultaynen, Meclisnen. Onıñ içün eger de özümizniñ organımızğa sayğı olmaycaq olsa, olacaq olmaycaq yerde daa men bu meclis maña kerekmey deycek olsaq, o zaman elbet kerçekten de krizis olacaq. Yalnız burada men bir şey aytmaq isteyim, praktik meseleler de kerçekten de ğayet çoq. Ana maña deyler, ana yarın ölü olacaq, seniñ pasportıñ olmasa musaade vermeycekler, ana topraq meselesi musaade vermeycek, bu pasport. Ömür devam ete, yaşayışta bir çoq meseleler bar. Tiri bar, ölüm bar, başqa şey bar, vesiqa bar, resmiyleştirüv bar, vergisi bar, nalogı degen kibi bir biz insanlar çoq şeynen bağlı Amma, amma millet, devlet gerçekten de kritik durumda. Elbette bazı zorluqlar olacaq. İç bir zorluq olmayıp dep, hep bir yerge barıp, sen işğalcilere, seniñ toprağıñı alğan kimselere barıp ayağın yalaycaq olsañ, o ne biçim milletsiñ sen o zaman? Ne, kime, kimniñ sayğısını qazanacaqsıñ sen? Men şimdi Brüsselde olsun, NATO eñ yüksek seviyesinde genel sekretarnıñ başlığında bütün 28 devletniñ temsilcileri, Hoş keldiñiz, qahraman qırımtatar milletiniñ temsilcisi, deyler, çünki bu olaylarnı baqalar ya. Amerikada, Kongresste, Senatta, biz bana şeref yaptıñız, keldiñiz, sağ oluñız bizge keldigiñiz. Men bir kimseni qapısını urmadım qabul etiñiz dep. Er kes özü çağırdı. İslâm İşbirligi Teşkilâtınıñ genel sekretarı, o da özü çağırdı. Çünki milletimizge sayğı bar. Çünki milletimiz kritik durumda özüni insancasına, kerçekten de millet kibi özüni alıp bardı. Amma, ebet, ufaq-tefek hatalar oldı, onı deñiştire biliriz. Mustafa ağa, biz milletni toplum olaraq, birlik olaraq, birdem olaraq körmeye isteymiz. Bu şey içün, böyle yapmaq içün ne yapmaq kerek? Qırımtatar Milliy Meclisi ne qadar zor durum olsa bile, maneviy baqımdan temiz olması kerek. Printsiplerden bir santim bile qaymamaq kerek. Sağlam turmaq. Bazı insanlar, ruslar aytqan kibi, zapas proçnosti er kezde aynı degil. Zayıf insanlar, qahramanlardır, orta insanlar bar. Amma Qırımtatar Milliy Meclisi eñ printsipial, eñ cesaretli insan insanlar olması kerek. Bizim printsiplerimiz böyle. Tamam. Men bir misal ketirmek isteyim. 1991 senesi, 1961 senesi bizler Taşkentte Qırımtatarlar gençler teşkilâtı qurğan edik. Esas maqsadımız, Vatana qaytmaq, halqnen çalışmaq. Anda iç bir terroristik, gizli bir şey yoq edi anda. Amma er alda bize antisovetskaya propaganda, sozdaniye antisovetskoy organizatsiya dep böyle arqadaşlarımıznı, liderlerimizni hapske yolladılar. O zamanlar insanların düşünceleri çoq farqlı edi. Siz belleysiñiz, bize, a, maşallah, qahraman dedilermi, milliy qahramanlar dedilermi? Yoq. Bilesiñ ne dediler çoqusı? Boqolı boqlar, qarınları toydı da, endi qırma isteyler. Şimdi olarnıñ sebebinen bizni daa uzaqqa Sibiryağa yollaycaqlar, dediler. İnsanlarnıñ içlerinde qorqu bar edi. O qadar terrordan keçtikten soñra, elbet, qorqa ediler. Amma bir qaç yıl keçti. Bu bize boqolı-boqlar degen insanlar özleri initsiativ gruppalarımıza kirdiler, eñ aktiv milliy areketimizniñ iştirakçileri oldılar. Yani insanlar yavaş-yavaş uyandı. Şimdi ebet, sen kesinlikle men Rusiye işğalini qabul etmeyim, siz işğalcisiñiz, boşatıñız bizim toprağı degenler de aynı vaziyette. Çünki müit öyle, öyle bir şovinistik müit, mında böyle şey aytmaq em belli derecede telükeli, telükeli olmasa da bazı çoq zorluqlar yarata bilirler. Amma gerçek böyle. Sen gerçegin açıqtan-açıq aytmaq kereksiñ, o zaman sen insansıñ. Mustafa ağa, ileride Qırımtatar Milliy Meclisi olsun, Qırımtatar toplumını teslim etken Meclis Qurultayı olsun, olar bu çoq faktorlı, yani böyle bir vektorlı körüşüvlerni, añlaşmalarnı, köpürler qurmalarını nasıl devam ettirmek, meselâ, forum etrafında deymiz, halqara teşkilâtlar deymiz, yarın bir kün belkim Rusiye bu şeyge qoşulacaq, Ukraina bu şeyge qoşulacaq, umumen qırımtatar halqınıñ meselesi endi dünyanıñ yañı bir seviyesine, yañı bir basamağına köterildi. Biz o Avropa Birliginiñ temsilcisinen, AGİT, Avropa güvensizlik ve işbirlik teşkilâtınıñ temsilcilerinen, Birleşik Devletler Teşkilâtınıñ temsilcilerinen ve, niayet, Ukraina Baş baqanı Yatsenüknen bu meseleleri muzakere ettik, o halqara forum. Olar da deyler, tam zamanı şimdi. Ebet, Qırımda keçirip olmamız, amma Kiyevde olacaqmı, Brüsselde olacaqmı, oña qarar bereyik. Ebet, onı keçirmek içün çalışacamız. Yalıñız, ebet, Ukraina devleti onda qararlar qabul etilecek, amma bu qararların ayatqa keçirmek, uygulamaq meseleleri, ebet, zor olacaq. Perspektivde, ebet, yine de Qırım Ukrainanıñ toprağı olacaq, biz, bizim taleplerimiz şimdi daa yaqın qarşılanacaq. Niayet, Ukrainada da pek yahşı añladılar qırımtatar faktorı ne olduğını. İnşallah, bundan soñra bizim meselelerimiz tezce çezilecek. Çoq acı künlerden soñ añladılar, çoq yazıq ki. Er bir yaramay vaziyetniñ yahşı tarafı da var, deyler. İnşallah. Mustafa ağa, bizim vatandaşlarımız endi bu aftanıñ içerisinde biz çoq eyecannen beraber sizni ziyaretleriñizni, siziñ körüşüvleriñizni taqip etip bardıq, aydınlatıp bardıq ATR televizion kanalında, Zaman programmalarında, Meydan radiosında, Radio Liderde, degen kibi, Pitnadtsat minut saytında, umumen bütün bu toplumımızğa haberdar etmeknen beraber siziñ faaliyetiñizni, umumen halqımıznıñ alıp barğan işlerini kösteremiz. Biz aytmaq isteymiz ki, ileride halqımız bu özüniñ birligini muafaza etip, daa ziyade qorçalamaq ve öz aqlarını talap etmek içün neler yapmaq kerek? Er bir qırımtatar qorandasında milliy bayrağımız divarlarda, evlerniñ damlarında elpirenmesi içün daa ne yapmaq kerekmiz, Mustafa? Biz tünevin Qırımda, Kiyevdeki qırımtatar cemiyeti toplandı. Anda Refat Çubarov da bar edi. O pek yahşı sözler söyledi. Dedi ki, er kes, dey, özüniñ kerçegi bar. Amma bellemeñiz ki, siziñ gerçek eñ gerçek. Çünki sağa qarşı olğan da o aynı düşüncede. Onıñ içün er kesniñ düşüncesine, fikirlerine sayğı olması kerek. Sen özüñ düşünceleriñ ebet ayta bilirsiñ, serbest ayta bilirsiñ ve qanıtlar ketire bilirsiñ, amma başqalarınıñ da fikirlerini düşüne, esapqa alacaqsıñ. Böyle bir davranacaq olsaq, elbet, tartışmalar ola bilir, o normal, demokratik ülkelerde öyle ola. Amma bir-birimize zıt olmayıq, ne qadar farqlı fikir olsa bile. Özümiz halqımız tarafından saylanğan organlarğa soñ derecede yüksek sayğı köstereyik ve böylelikle, men belesem, 100% bütün halq, ebet, bir olamaz, iç zaman olmay o, amma halqın esas qısmı böyle davransa, biz belli neticelerge ulaşıp olurmız. Men aytmağa isteyim ki, halqımıznı bütün istek-arzularınen beraber dinimizni, tilimizni, urf-adetlerimizni, milliy mensüpligimizni ne derecede muafaza ete bilsek, onı qaviyleştire bilsek, demek biz o derecede basamaq-basamaq milliy menfaatımıznı qaviyleştirmege irişecemiz. Mustafa ağa, programmamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bizim bugünki studiyamıznıñ mahsus musafiri, acele yoldan kelgen musafiri, qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Men daa bir Cemiloğlu. şey aytmaq isteyim. Aslında, Buyurıñız. ebet, bizim qırımtatarlar ebet sıcaq qarşıladılar, amma ne farq ettim, biz kolonnalama ketemiz ya, Bir tarafta qırımtatar bayrağı, bir tarafta Ukraina bayraqları. Mında böyle şovinist müitte öyle kibi davranış biraz şok kibi ola insanlara. Amma neye farq ettim, qarşımıza kelgen bu arabalar, men tahmin olaraq deyim, %70-i bize signal bereler, selâmlaylar. Ya gudok yapalar, ya da böyle migalkalarnen selâmlaylar. Aqmescitke kirdigimiz zaman bir apay da böyle közü yaşın bile böyle neme etti. Sildi. Evet, o qadar eyecanlandı. Niayet, işte, böyle men de çoq ğururlandım, çünki bu Qırım yarımadasında işğalcilerni qabul etmegen Biz böyleyiz degen insanlar qırımtatarlar olıp çıqtı. Maşallah milletimize. Bugün bizim studiyamız milliy liderimiz Mustafa Cemil, qırımtatar milliy qaramanı, bunen beraber Ukraina halq deputatı. Programmamıza kelgeniñiz içün daa bir kere teşekkür. Çoq sağ oluñız. Öyle oldı. Bizler er yıl 17 aprel, halqımıznıñ facialı baari aqqında, qaranlıqta qalğan ziyalılarımız aqqında söz yürsetemiz. Aynı bu künleri, bu afta içerisinde bizler bu müthiş vaqialarnen bağlı adiselerni hatırladıq. Qırımtatar halqınıñ belli insanları, müneverleri, yazıcı, edip, şairleri, devlet erbapları, siyasetçileri 37, 38 seneleri qurşunğa tizildi. Qısqa bir müddet içinde olar episi vefat etti. Daa doğrusı öldürdiler. İşte bu tarihiy vaqialarnı hatırlar ekenmiz, biz bugün studiyamızğa belli alim, filologiya ilimleri namzeti, dotsent, Tavriya milliy universitetiniñ ocası Ayşe oca Cemilevanı davet ettik. Ayşe ocam, hoş keldiñiz. İşte biz bu vaqialarnı hatırlar ekenmiz, elbette, siz de bu aqta çoq tüşünesiz, çoq araştırasız. Men eminim, mına soñki arhivlerden çeşit malümatlar çıqa, yañı daa ögrenilmegen menbaalardan faydalanamız ve o devirdeki müitniñ ne derecede kergin ve müthiş olğanını hatırlaymız, köz ögüne ketiremiz. Siz bu hususta ne aytar ediñiz? Elbette, qayd etmek kerek ki, o devir siyasetnen bağlı edi. Stalin repressiyaları tek bizim halqımızğa degil, bütün Qırım halqına, aslında, başında 1500 adam, men öyle malümatlar oqudım, 1500 adam repressiya olunacaq dep qarar qabul olundı, amma soñ 37, 38 seneleri bu Raqam dört biñge yaqın. O qadar çoq adam ğayıp oldı, o qadar çoq adam qabaatlandı, o qadar çoq insanlarnıñ ömürleri qırıldı. Ayşe ocam, biz bu aqta aytar ekenmiz, men bir şeyni daa hatırlamağa isteyim. İşte bolşevik rejimi Qırımğa kelgen soñ, yani on yedi, on sekiz senesi, senelerinden başlap Noman Çelebicihan, Milliy fırqa, işte bu devirlerniñ içerisinden başlap bizim halqımızğa bu repressiyalar yıllarca devam etti. Men onı 44, 44 senesiniñ faciasınen degil, işte yigirminci senelerinden, yani on sekiz, on yedi senelerinden başlap 39, 40 senelerine qadar bu bolşevik maşinası bizim halqımızğa qarşı çalıştı. Tek din adamları degil, münevver adamlar degil, umumen ziyalılarımız. Umumen ziyalılar, elbette, ekimler de bar edi, Çeşit zenaat çeşit saatları, zenaatlarda çalışqan, devlet siyasetine yaqın olğan, elbet, adiy insanlar olarnı Mında bir tendentsiya bar edimi, meraqlandırmay edi. ocam? Siz ne de, nasıl tüşünesiz? Böyle bir, nasıldır, elbette, 37, 38 o büyük terror başlanğan vaqtı, amma Repressiyalar 1928 seneleride başlandı. Biz bilemiz ki, Ablâkim İlmiy, Amet Özenbaşlı, Amdi Giraybay 28 seneleri, mına siz aytqan burjua milletçilikte qabaatlanıp apske alındılar ve kerçekten de olarnıñ ömürleri qırıldı ve. Bu aqta biz aytar ekenmiz, bir kiçkene levhamız bar, keliñiz, Afize hanım tarafından azırlanğan bu levhanı baqayıq. Bugün Gorkiy soqağındaki Şevçenko kino teatrı yerleşken bu binada keçken asırnıñ otuzıncı senelerinde NKVD olğan. Mağazda hapshane olğan. 1930-ncı seneleri bu yerde eñ körümli cemaat ve medeniyet erbaplarını tuta ediler. Olardan on doquzı hayatınıñ soñ daqqalarını bu yerde keçirdiler ve 1938 senesi aprel on yedi künü atıldılar. 1917 senesi Qurultay ve Milliy Firqa teşkilâtçıları, alim, yazıcı, ocalarğa qarşı mantıqsız cinayet işler açıldı ve eñ büyük ceza berildi. 1938 senesi aprel on yedi künü qırımtatar edebiyat klassikleri Asan Sabri Ayvazov, Abdullah Lâtif-zadeniñ ömürleri kesildi. Olarnıñ eserleri milliy ruhunı kötere ve bugün ğayet aktualdir. Stalin zulumı eñ körümli qırımtatar erbaplarını yoq etti, bu da medeniyetke pek büyük bir zarar ketirdi. Bu facialı künde qırımtatar alimleri Osman Aqçoqraqlı, Abdullah Kerim Cemaledinov, cemaat erbabı Seyitcelil Hattatov, Üsein Bodaninskiy ve Mamut Nedimni atıp öldürgen ediler. Qırımnıñ asıl halqınıñ devletçilik ğayesi 1917 senesi facianen yekünlengen edi. Qurultay darqalğan edi, milliy lider Noman Çelebicihan ise 1918 senesi fevralniñ yigirmi üçünde öldürilgen edi. Bin doquz yüz yigirminci, otuzıncı senelerinde başsız, ziyalılarsız qalğan halq ise 1944 senesi Vatanından sürgün etile. Soñki üç yıl devamında müftiyat tarafından 1938 senesi aprel on yedi künü qurşunğa tizilgenler ve umumen Stalin zulumınıñ qurbanları añıla. Bu künlerni tekrarlanmaması içün bizler Allahu Tealâğa dua etmek kerekmiz. Balaçıqlarımız öz acı tarihını bilmek kerek, bundan ibret almaq kerek. Ve biz ümüt etemiz ki, bizim halqımız selâmetlik, birlik, mabetlik içinde başqa böyle acı künlerni yaşamadan şu Vatanında daa güzel künler körecektir, inşallah. Aprel on sekiz künü cuma namazından evel Kebir camide ve Qırımnıñ diger camilerinde totalitar rejiminiñ yüzlerce, biñlerce qabaatsız şehit olıp ketkenlerniñ ruhuna dua oqulacaq. Men aytmağa isteyim ki, Ayşe hanım, işte, böyle bir levhalarnı körer ekenimiz, elbet, biz onı unutmağa aqqımız yoq. İşte, biz bu yıllarnı, o içerisinde bu insanlarnıñ hatıralarını, yazğan mektüplerini, vesiqalarını, fotolarını köz ögünden keçiremiz de, ne derecede fedakâr insan, milletperver insanlar milletten ayırıldılar, Vatandan ayırıldılar. Milletni sevgeni içün qurban kettiler. Elbet, o insanlar lagerlerde bile icadlarını toqtatmay ediler. Mına, meselâ, Ümer İpçini alsaq, o çoq yıllar lagerde Mektüpler yazdı. mektüpler yazdı ve qorantası, balaları, mına, onıñ oğlu Yaqub İpçi yaza edi ki, şükür Allağa, bizim bugün imkânımız bar, oquymız, tedqiq etemiz, ögrenemiz ve babasınıñ simasını, babasınıñ obrazını böyle mektüplerden özüne tasavvur ete edi. Ve Ümer İpçiniñ sözlerini ketirmege isteyim, Biz öz halqımıznıñ qırılmaz, böyle bölünmez keseçiklerimiz, Parçaçıqlarımız. parçaçıqlarımız, keseçiklerimiz dep yazğan o Yaqub İpçi, onıñ içün bu şeyni böyle bir aytam. Umumen, ana o yılları, meselâ, nasıldır bölmege mümkünmi, nasıl ayırmağa mümkün, nasıl hususiyetler, nasıl, neniñ esasında bu millet vekillerini Ne içün qurban böyle ketirdiler? Ebet. yapıldı? Men bellesem, elbette, onıñ sebebi er kesge belli, çünki adiy insanlar devlet işine, devlet sistemasına, bazı bir bizim saalarımızğa alâqası olmağan insanlar olarnı meraqlandırmay edi, adiy insanlar, hususan olarnıñ diqqatı ziyalılarımızğa. milletimizni, tilimizni, medeniyetimizni, tarihımıznı ve ilâhre yükseltecek, ileriletecek insanlarğa Bağlı edi, olarnen bağlı edi. Olar, olar repressiyağa oğradı, çünki, elbette, olar başqa İstanbulda, Türkiyede, Bakuda ve başqa çoq yerlerde bilgi alıp, elbette, halqımıznı maarifçilikke ve çeşit saalarda ileriletmege, inkişaf ettirmege azır otura ediler, amma mına bu devlet maşinası, devlet sisteması, elbette, öyle imkândan marum oldı halqımız. Ayşe ocam, bunen beraber hatırlarmız, aytmağa isteyim ki, elbette, insanlarnı manqurtlaşmağa, manqurlaştırmağa istegen bir sistema oldı. Nasıldır onıñ ileri kitken müneverlerini alıp taşlap, işte insanlarnı bir sürü kibi alıp barmağa, idare etmege ve olarnı soñ istegen şeyde qullanmağa çareleri ve imkânları oldı. İşte böyle müitte biz bu devirni qıyas eter ekenmiz, bugünki yaşayışımızğa, bugünki ömürimizge qaytayıq. Elbette, bugünki ömürimizde, nasıl sizge aytam, pek er kes, insanlar bek diqqatlı olalar, öz fikirlerine, öz tüşüncelerine, dünyabaqışlarına. Er vaqıt tarih Tam belli kibi, er vaqıt böyle ileri inkişaf etken insanlar, fikir etken insanlar bir vaqıt siyasetke uymay ediler, er vaqıt olarnıñ fikirleri, dünyabaqışı ve er vaqıt tarihtan belli, o insanlarğa başqa halqımız er vaqıt qulaq asa edi, çünki o meraqlı, yañı şey, inkişaf, insanlar duya ediler. Amma devlet, elbet, olarğa inkişaf etmege bermedi. Bugün programmamızda İştirak etkeni içün teşekkürler bildiremiz ve bunen beraber aytmağa isteymiz, yaşlarımız, çoqça edebiyatımız, tarihımız, keçmişimiznen meraqlanmaq içün bugün oquv yurtlarda tasil almağa, öz bilgilerini yükseltmege imkân ve çareler bar. Qapılar açıq, bilgi qapıları bizler içün daima açıq. Keliñiz, Ayşe apte, bugün Ayşe hanım bizim programmamızda iştirak etkeniñiz içün ayrıca teşekkürler. Böyleliknen programmamız soñuna yetti. Barsın kelecek afta bizler içün quvançlı, ümüt ve işançlı bağışlağan afta ve vaqialarnen belgilensin. Epiñiz içün hayırlı aqşamlar olsun.